Tere päevast, head inimesed! Mina, Allar Veelmaa, palatist number 6. Ja natuke räägin täna õpetajate palgast ja sellega seonduvast statistikast. Et kui nüüd vaadata viimasel ajal ilmunud ajaleheartikleid, siis see inimene, kes haridusega otse või selle sfääriga otse kokku ei puutu, on kindlasti arusaamatuse, kuulge õpetajad, et millest jutt on, et miks te tahate streikida, kui teie palk on niigi kõrge, oluliselt üle riigi keskmise, et noh, mida te siis nagu tahate. Aga vaatame nüüd, kuidas need arvud siis on tekkinud. Praegusel hetkel ütleme, et selline vaikne kokkuleppe on, et õpetaja kontakttundid arv on 22. See võib kooliti erineda. Võibolla 21, no võibolla 23, aga üldiselt kuugi siia kanti ta jääb. Ja nüüd, kui õpetaja sõlmib töölepingu, siis see 22 kontakttundi tähendab tema jaoks ühte ametikohta. Järelikult, kui ma saan 22 matemaatikatundi ja koolis on eelnevalt kokku lepitud, et see ongi üks ametikoht, siis järelikult mul on üks ametikoht. Ja tegelikult ka üks ametikoht. Ja minu brutopalk on siis 1749 eurot, mille pealt ma võin hakata kooljuhiga pidama läbirääkimisi, noh, et ma ikkagi tahaks natuke rohkem ja nii edasi. Aga vähem sellest maksta ei saa. Nüüd vaatame, mis edasi juhtub. Kui õpetajal on aga tunde 18, see tähendab seda, et tal ei tule tegelikult kokku ühte normkoormust, siis tema ametikohtade arv on 0,82. Ja tegelikult on ka 0,82. Ja vastavalt brutopalk, ehk siis see 1749 tuleb korrutada 0,82 ja siit me saame sellise ilus arvu ehk 1431 eurot. No, kõik on aru saada. Liigume edasi. On 12 tundi. Vaadake, nüüd tegib alati küsimus, et miks õpetajal siis on 12 tundi. Aga kujutan nüüd ette, et on üks väiksem maakool ja on füüsikõpetaja. Ja ta annab seal ka keemiat ja võibolla midagi veel. Ja need ongi kokku. Tulebki kuhugi sinna kanti kokku. No ei tule seda täiskoormust kokku. Kui ta just ei taha anda kehalist kasvatust ja tehnoloogiaõpetust ja jumal teab mida veel. Nii. Sellepärast, et tal võib olla teises koolis ka 12 tundi näiteks oletama. No, selline õhku visatud väide. Aga see ei ole tähtis. 12 tundi annab meile 0,55 ameti kohta ja tegelikult on ka niimoodi ja tema brutopalk on 954 eurot. Kõik on siiamaani aru saada. Aga edasi läheb asi natukene keeruliseks. Nimelt, kui õpetajal on 26 kontakttundi, siis täidab ta 26 jagatud 22-ga. Ja nüüd te ütlete, et Allar Veelmaa lolliks läinud sellepärast, et see ei ole ju üks. No ei olegi. Aga töölepingus te kirjutatakse üks ametikoht. Kuigi tegelikult täidab ta 1,18 ametikohta. Sest kui ta võtaks ainult 22 tundi, siis 4 tundi jääb üle. Ja selle 4 tunni peale tuleb võtta veel täiendavalt üks inimene tööle, kes annab ära need 4 tundi. No, loomulikult te saate väga hästi aru, et seda inimest ei ole kusagilt võtta. Ja nüüd see lõpetaja brutopalk tuleb siis, näete, siit jagamise tehte, saame 26, jagame 22 ja korrutame 1749, aga saame 2067 eurot. Nii, 26 tunniga, mis on siis üle, ütleme nii kokku lepitud normkoormuse, juba tuleb, näete, palk 2067. Lähme edasi. 30 nädalatunniga, 30 kontakttundi, mis teeb siis 6 tundi päevas, tuleb 1,36 ametikohta tegelikult. Töölepingusse kirjutatakse 1. Õpetaja brutopalk. Selle 30 tunni pealt tuleb 2385 eurot. Nii, ja nüüd te saate väga hästi aru, et kuidas nüüd see keskmine hakkab siis sellise koomilisel kombel väga kõrgeks minema. Kui me nüüd summeeriks need ametikohad, 1, 0,82
0,55, 1 ja 1. Siis te saate siit tulla 3. No siit tuleb siis näete 4,3, 4,4 ametikohta. Summeerime palgad. Jagame 4,4. On ju nii? Aga tegelikult on inimesi tööl ju 5. 5-ga tuleb jagada. Ja juba siit näete tulevad käärid sisse. Nüüd 30 tundi ja võtame 35 tundi. 35 nädala tunniga, kui ta see sõltab eraldi juttu veel, täidab see õpetaja tegelikult 1,59 ametikohta. Tema töölepingus on kirjutatud 1 ametikoht. Ja nii ongi. Brutto 2783. Vaadake varsti nagu peaministri palk on ju nii. Ja? Aga on ju kirjutatud seadustesse, et õpetaja üldtööaeg, keegi pole siia mõne aru saanud, mida see täpselt tähendab, on 35 tundi. Ja nüüd kujutage ette, mina annan 35 tundi nädalas matemaatikat, kontakttunde õpilastele. Minu 35 tundi on täis siin. Mul on 1 ametikoht. Järelikult ma ei pea tunde ette valmistama selleks. No kuulge, andke andeks sõbrad, mul ei ole aega selleks. On ju. Ma olen 35 tundi juba ära andnud. Ma ei saa mitte midagi muud teha. No, saad aru, et siin nagu tuleb juba loogika viga sisse. Nii et järelikult, eks ole see, et õpetaja üldtööaeg on 35 tundi nädalas. See on muidugi selline absurdne asi, ma ei tea, kes selle välja mõtles, aga ilmselt pidid akadeemik olema, sest alla selle ei saa sellistele toredate mõtete peale tulla. Nüüd, vaadake, see rida siin või tulp õigemini. See bruto palk on tekkinud või milles? Kontakttundid. Ja nüüd, see on see töö, mida ma pean tegema. Kui ma lepin täiendavalt kokku, et ma juhatan klassi, siis lisandub siia, no sõltuvalt koolist, lisandub 200 eurot näiteks, klassi juhatamine. Meie loo koolis on küll süsteem natuke teistmoodi, et meil on põhikoolis veidi rohkem, gümnaasiumis veidi vähem. Aga see olegi nagu tähtis, see suurus järk on ikka kena vähem sinna kanti. 200 eurot, jah. Nüüd, kui on õpetajal pikapäevarühmad, selle eest ta saab lisatasu. Mille eest võib õpetaja veel lisatasu saada? No näiteks need juhtumid, kui õpilased esinevad konkurssidel, olümpiaadidel ja väga edukalt seal, saavad lisatasu. Täidavad ühekordseid ülesandeid, mingisuguseid. No neid on koolis. Tuleb ka ette. Loomulikult kooli juht maksab lisatasu selle. Nii, mis veel? No siit annab siis niimoodi igasuguseid toredaid asju välja mõelda. Need ei, nüüd ei kergita küll seda summat väga oluliselt, kuid siiski. Nii, aga te saate aru, et need viimased asjad, millest ma rääkisin, see ei ole mitte põhitöö, vaid see on lisatöö. Sellepärast, et õpetaja võib igal hetkel öelda, et ma ei hakka klassi juhatajaks. Miks ma peaks? Ja sundida nagu seda ei saa. Nüüd kunagi siin, kui see süsteem nagu kehtestati, et üldtööaeg, siis mõned hästi kavalad koolijuhid arvasid, et nüüd saab siis õpetajale koti pähe tõmmata ja öelda, et klassi juhatamine on sul üldtööaja sees. Ja kogu lugu, et vaielda pole nagu eriti midagi. No me täna teame väga hästi, et kui õpetajate tööturul, eks ole, on seis ikka mitte enam halb, vaid katastroofiline, siis loomulikult sellise ettepanekuga ükski normaalne kooljuht enam välja ei tule, sest et ta teab, et ta jääb varsisest õpetajast lihtsalt ilm. Nii, aga see ei olnudki nagu minu põhieesmärk. Näete, et tegelikult, eks ole, siit tuleb see vale statistika. Ja siin tulevad nüüd need õiged arvud, eks ole, need koormusarvud. Ja vaat, kui me hakkame neid arve siin summeerima, liidame kokku need tegelikud koormused, eks ole, ehk siis need ametikohad. Vaat siis me hakkame saama juba õigeid arve. Mina vaatasin ka, kõige lihtsam alati inimesel vaadata maksuameti kodulehelt oma eelmise aasta sissetulekuid. Ja kui mina nägin sellised toredaid arve, mis siin ajakirjanduses on ilmunud, no siis ma olin muidugi päris jahmunud ja tahtsin teada, et kust need arvud
pärinema . aga vaatame mõningaid arve , mis on meile ette nagu söödetud . kõigepealt ma toon teile kohe ette ühe hästi sellise toreda asja . jagan teiega siin kohe nüüd ühte pilti . ja siis te saate seda asja vaadata . et mis siin siis nüüd on ? nii . no ilmselt näete . minister Kallas räägib sellest , et kui koolivõrk korrastada , siis saame õpetajatele maksta paremat palka . no ehk lihtsalt öeldes pange osa koole kinni , asi korras . ja huvitaval kombel on toodud siis , näete , Jõelähtme valla üldhariduskoolide õpetajate keskmine palk on 130,9% riigi keskmisest ehk 2394 . vot see oligi nüüd see koht , mis mind päris tõsiselt ära ehmatas , et kui keskmine on selline , kuulge , palju need õpetajad , kes siis oluliselt rohkem saavad ja oluliselt vähem , et tahaks neid kõiki arve nagu näha siis . et no saate aru , et see nagu ei päde , see ei ole õige arv loomulikult , eks ole . ja , aga no uhke on tunda ennast ikkagi esikohal olevana , eks ole , ma ju ka Jõelähtme vallas . nii , ja need arvud , eks ole , saate aru , et siin ja nüüd , eks ole , näete Rakvere linn , kohe tehakse siin maatasa , nemad saavad juba seal nii vähe . noh , ja siin edasi ja siis tuuakse selline tore tabel . no näete . nii , Jõelähtme vald 2393 . protsent Eesti keskmisest on ka seal loomulikult ja näete ikkagi üle 100 kõvasti , eks ole , nii et kui ma panen siia , vaadake , näete 115%  . et me ei peaks üldse päris vait olema . Saku vald , Aardu linn , no kõik näete siin , keskmine on siis 113%  . nii et kuulge , see 120 ei ole kaugel , see tuleb ülehomme juba . ja siis muidugi noh , need jah , Rakvere linn ja mina ei tea , kes seal valitseb ja kuhu see raha pannakse . aga igal juhul näete , punased laternad on täiesti olemas , vähemalt siin tabelis neid 5 tükki . nii , tabel olemas . aga kui te nüüd eelnevat juttu hoolega kuulasite ja vaatasite , siis te saate väga hästi aru , et see keskmine palk saabki tulla niimoodi , et mul on kool , mul on 10 ametikohta seal , no ma toon sellise primitiivse näite , 10 ametikohta . aga tööl on mul 20 inimest  . lihtsalt sellepärast , eks ole , kes õpetab matemaatikat , kes õpetab füüsikat , kes õpetab keemiat , kes ajalugu , ma ei tea , mida veel . aga neile ühelegi ei jätku täiskoormus . ja nõnda nad jooksevadki 3 kooli vahel näiteks . jah , või on ta mingi , näiteks valla raamatupidaja tuleb , annab matemaatikat . tal ongi võib-olla 6 või 8 tundi matemaatikat . nii , nii et need väiksed vallad tegelikult , eks ole , nende statistika tuleb selle just nimelt selline punane siin sellepärast , eks ole , väga suures osas , et meil ei olegi neid täiskohaga õpetajaid nii palju . aga need lähevad statistikas ilusti sisse . nii , nii et saate aru , et me võime sellise tabeli ju teha , aga see ei kajasta õigeid tulemusi , see kajastab tegelikult . ja niimoodi võib inimesi lollitada . aga panen teile kohe uue pildi  ei ole siin mitte midagi väga keerulist . nii , kohe panen teile uue pildi . loodan , et tuli ette . tuli küll . ja nüüd vaadake siis , näitan Keila kooli , uhkelt näidatakse . Karl Robert Puhh , majandusajakirjanik , kirjutab siis vaata , kui palju palka teenivad õpetajad sinu kodukohas . ja see ongi nüüd see koht , eks ole , kui mina olen näiteks , ma ei tea , seal poemüüja või treial või midagi ja siis vaatan oi-oi , näete . ja siis ikka ajab ikka närvi küll . ja veel räägivad , et tahad palka juurde . milles küsimus ? kuulge , vaadake , näete , võtame sellesama Rae valla , Saku vald .
127% Eesti keskmisest . nii , Rae vald 2241 . Jõelähtme vald 2413 . pange oma pisike suu kinni , on ju nii , meil võiks öelda . Arbeiten , eks ole , aga mitte ei ole tule vaja, vaja mögiseda . 2413 on keskmine palk . vot nii . kuidas on saadud , peaks selle , mina muide saatsin tollele ajakirjanikule ka kirja , millele ta muidugi loomulikult ei vastanud , aga noh , see ei olegi tähtis . nii , tore , no seda statistikat võib siit edasi vaadata , kuidas erinevus tekib , aga üks koht oli siin tore . õpetajate keskmised palgad erinevad omavalitsuste vahel üle 700 euro . vanasti nõukaajal oli selline tore asutus , mille nimi oli Sorvo . see oli sotsialistliku omandi riisumise vastu võitlemise mingisugune värk oli seal . nüüd peaks siis ilmselt kapo peale saata või , või keskkriminaalpolitsei . kuulge , kui keskmised palgad erinevad üle 700 euro , mis siis on , kuhu see rahas kaob ? nii et seltsimehed , olge valvsad ja selgitage välja . nii , aga no leht ju kannatab , eks ole , eriti veel siin internet kannatab ju kõike trükkida . nii , tore , vaatasime ilusaid arve . alguses saime aru ka , mis värk selle asjaga on . aga nüüd , nüüd siia lõpetuseks , kuulge , kuulame siis , mida targemad inimesed räägivad ja paneme siis sellise toreduse kohe peale . loodan , et hakkab ilusasti pihta ja kuulame . kes välja kuulutanud tunniajase hoiatusstreigi . Kui ma oleksin hetkel õpetaja , siis ma oleksin kindlasti väga raske valiku ees , et kas homme siis streikida või mitte streikida , et ühest küljest tahaks olla solidaarne oma kolleegidega ja streikida , aga teisest küljest vaataksin numbritele otsa ja konstateeriksin , et eelmisel aastal tõusis õpetajate palk 24%. Mitte kellelgi erasektoris tõusis palk 10%. Kas te panite tähele , kas te kuulsite ? palk tõusis 24%. Teate , mina leian siinsamas loo alevikus inimese , kelle palk tõusis 130%. ja ta eelmine aasta , noh , käis niimoodi mõned päevad kuus tööl , ta teenis 200 eurot kuus . nüüd sel aastal käib ta rohkem tööl ja oi , juba üle saab vaata 500 . nii et noh , saate ise väga hästi aru , mis toimub . keskmiselt ehk siis enamusel Eesti inimestest ei ole sellist palgatõusu ette näinud . õige , palgatõusu , kuulge , proua peaminister ei ole aru saanud ühest väga lihtsast asjast . ei ole mõtet rääkida protsentidest , kui me ei räägi tervikust . protsent ja tervik on omavahel seotud . ma võin ka rääkida tuhandest protsendist . Aleksei Stahhanov , ju mäletate , kaevandas sütt ka vist täitis üle 1000% plaanis . nii et protsent ilma tervikut mainimata on täiesti tühi jutt . näidata . veel peaksin ma seda tõdema , et koalitsioon on lubanud , et 2027. aastaks tõuseb õpetajate palk 120%-ni Eesti keskmisest palk . õige , Nikita Sergejevitš Hruštšov lubas , et Nõukogude rahvas on aastal 1980 kommunismis . meie võime siin lubada , eks ole , peaministri isikus 2027 . kuulge sõbrad , te ei ole võimul enam . millest te räägite ? ja need , kes siis võimul on , ütlevad , et nemad ei taha eelmistest lubadustest mitte midagi kuulda . aga mina oleks välja pakkunud hoopiski mitte aasta 2027 , vaid 2050 . sellepärast , et siis viimane õpetaja on viidud Eesti Rahva Muuseumisse . ja kes meil klassi ees seisab , kas meil üldse klasse on ? ei , mina seda tea ja ma ei näe ka seda kahjuks , nii et , aga ma oleks natuke julgem , ma pakuks aasta 2050 või 2300 on veel parem .
uskuge mind , mitte keegi ei saa öelda , et ei ole oma lubadust täitnud . Aga meil on hetkel aasta 2023. Ma saaksin kindlasti aru ka seda, et koolivõrk vajab Eestis korrastamist, et see annab ka võimaluse tegelikult õpetajate palka tõsta ja koormust vähendada. Tore. Seda on tore kuulda. Jõelähtme vallas on kolm kooli. Loo keskkool ligi 700 õpilast, Kostivere põhikool 170 õpilast, kui me väga palju eksi, ja Neeme algkool on 50 pluss õpilast. Asub teistest koolidest, noh, ütleme, kui niimoodi 20 kilometri kaugusel. On selline tore kogukonna kool ja ma tahaks näha seda inimest, kes ütleb, et kuulge, paneme Neeme kooli kinni, et siis saame teistele õpetajatele rohkem palka maksta. Tuhkagi me ei saa. Nii, või paneme siis Kostivere kooli kinni. Meil ei ole korrastada enam midagi. Meil on ära korrastatud. Ja mitte millegi arvelt pole sealt juurde. Ja kui kogu aeg räägitakse seda, et korrastame koolivõrku, siis tegelikult tähendab see teiste sõnadega seda, et pange need koolid kinni. Ja ma olen sellega täiesti päri, et ongi osa koole vaja kinni panna. Eks ole neid selliseid, kus ei ole mingisugust taset näiteks. Noh, ei olegi tegelikult võibolla seda kvalifitseeritud kaadrit, seal ei olegi. Et on direktori ämm ja siis koristajate sugulased ja noh, mingisugune selline seltskond seal tegutseb. Aga ma ei saa ju konkreetselt näpuga näidata praegu ühegi kooli peale, et see nii see reaalselt on, aga ma lihtsalt võin välja käia, et kuuendas palatis on ka siin selliseid noh, vihjeid meile tulnud, et midagi sellist kusagil on. Aga kuulame edasi. Ja ilmselt ma teaksin ka seda, et Eesti on Euroopas kolme kõige rohkem haridusse panustava riigi hulgas ja et meie kulutused haridusele on suuremad kui meie kulutused julgeolekule. Õige, jälle õige, raske vaielda. Ainult, et vaadake, kui inimesel on palju raha ja need mündid on tal sõrmede vahel ja sõrmed on laiali. Teate, need mündid pudenevad sealt vahelt ära. Ja täpselt selle hariduse rahaga on sama asi. Kui palju on haridusfääris täiesti mõtetuid ametnikke, kui palju on seal mõtetuid ametikohti ja ma võibolla isegi julgen öelda mõtetuid allasutusi. Noh, ei hakka siin nüüd mainima konkreetselt, aga meil on sellised asutusi küll, kus antakse lastele või lastevanematele igasuguseid pabereid ja need paberid tuuakse kooli ja siis kool peab hakkama tegutsema, et küll leida siis seda tuge, teist tuge, kolmandat tuge, nagu meil oleks kõrval kohe kooli kõrval karguabrik, et muud ka toeta. Aita ise ennast, aitab issand ka siin vanasti öeldi niimoodi. Aga kuulame siis rõõmsalt edasi. Et kokku kulutame siis riigina haridusele, teadusele 1,5 miljardit eurot. Mida me veel teeme? Järgmisel aastal oleme suurendanud siis 2024. aastaks õpetajate siis diferentseerimisfondi 17,1%-lt 20%-le. See annab siis koolidele või kohalikele omavalitsustele võimaluse hoolitseda siis koolide tugispetsialistide eest, mis omakorda võtab ikkagi õpetajatelt koormust ära. Nii, vaat siin ma hakkan nüüd vastu vaidlema esiteks. Peaminister ajab asjad kapitaalselt sassi ja seda fondi võib ju tõsta. Nii, aga just nimelt selle fondi arvel makstakse ju klassijuhataja tasu, sest ega see ei ole selle 1749 eurose. Ja makstakse kõik võimalikele tugispetsialistidele, keda järjest tuleb rohkem kooli juurde. Sellepärast, et meil on ju tore asi, mida ju ära kiitas, on kaasav haridus. Nii. See tähendab seda, et normaalsete laste hulka pannakse nüüd ka need, kellel on kriminaalsed kalduvused, kes võivad su tunni pea peale pöörata ja sa ei saa neile mitte midagi teha. Ja on igasuguseid õpilasi. Ja ka kuuendas palatis me siin leiame, et kui lapsel on mingi füüsiline puue, no mida iganes, ja, siis loomulikult peabki ta teiste õpilastega koos õppima. Aga kui ta on kriminaalne tüüp, või
ta lihtsalt , eks ole , absoluutselt ei kuuletu , tal on , ja tal on pandud seal 7 diagnoosi ja pannakse ta tavaklassi siia istuma , siis mina ütlen , et see tegu on kriminaalne . see on kõige lollim asi , mis üldse saab olla . ja kui öeldakse , et miks noor õpetaja ei tule kooli , et me võime tema palga tõsta ka 3000 euroni , aga vabandan väljenduse pärast , aga õpetaja õpetatakse õpetama ikkagi inimesi . ja kui tal istub klassitoas inimeselaadne olevus , kes käitub nagu loom , siis sellist ettevalmistust ei ole . ja ütlen ausalt , mina tugispetsialistidest ei arva eriti palju midagi , välja arvatud mõned . tõepoolest , ma ei hakka loomulikult nimeliselt välja tooma , kelle panus on minu meelest väga selline suur ja samas jäävad osad niinimetatud tugispetsialistid minu jaoks ikkagi arusaamatuks , millega nad tegelevad . ühe paberiga läheb hommikul ühele poole , teisega tuleb tagasi peale lõunat . summa on null . ja midagi lihtsamaks minu jaoks , minu kui klassijuhatajaks , minu kui õpetajaks absoluutselt ei lähe . keerulisemaks läheb , ma pean hakkama mingeid lisapabereid täitma . nii et ei ole see jutt õige . Olulised tugispetsialistid , siis esimest korda tööle asuvaid õpetajaid , tugispetsialiste toetame lähtetoetusena 3,7 miljoni euroga . lisaks eestikeelsele haridusele üleminekuks on ette nähtud 71,9 miljonit eurot ehk siis eelarve suureneb 27 miljoni euro võrra ja eraldi siis Ida-Virumaa õpetajate palgatoetuse meede , mis on veel eraldi , nii et laiemalt . õige , jälle õige . ainult et mina küsiks nüüd peaministri käest , mitu Eestit meil on ? et kui ma töötan Lääne-Virumaa , siis ma ei saa mingisugust toetust . palgatoetus on üle 800 euro kuus , saab õpetaja lisaraha . aga kui ma töötan Ida-Virumaa , siis ma saan . äkki paneks siis sildi esimene Eesti , teine Eesti ja siis ma ei imesta , et Pärnumaalt sõidab õpetaja Narva või ma ei tea , kuhu õpetama , sellepärast et kuulge , 800 eurot rohkem . mina arvan küll , et siin tuleks pöörduda õiguskantsleri poole ja küsida , et kas selline teguviis on üldse seaduspärane . maksta kahel kõrvuti oleval maakonnas õpetajatele siis sedavõrd erinevat palka ja siis me hakkame rääkima õpetajate keskmisest palgast üle riigi . kuulge sõbrad , unustage ära . 2024. aastal teadus-arendustegevusse siis läheb 409 miljonit eurot . et kui ma kõik need mõtted oleksin üksteise vastu välja käinud , siis ma teeksin mingisuguse otsuse , aga igal juhul , mida ma tahan öelda , on see , et me peame valitsusena väga õpetajatest lugu ja seetõttu õpetajad on ainukesed , kelle palk järgmisel aastal tõuseb siis riigisektori . mis puudutab õpetajate järelkasvu , riik teeb koostööd ülikoolidega , et suurendada õpetajaks õppivate tudengite arvu . halduslepingus õpetajakoolitust pakkuvate ülikoolidega on suurendatud siis õpetajate , tugispetsialistide õppekohtade arvu . Tallinna Ülikoolis siis vastavalt 155 uut õppekohta ja Tartu Ülikoolis 262 täiendavat õppekohta . lisaks . õige , ja . Need õppekohtade arvu on suurendatud , ainult et näiteks matemaatika erialal ei Tartus ega Tallinnas õppekohad ei täitunud . vot see on lugu ja see on juba väga kurb lugu . aga mulle tundub , et siin nüüd on midagi kapitaalselt läinud bambusesse . ei teagi . ei ole midagi , ei ole midagi , aga ega me seda juttu enam rohkem vaatama ei hakka ka , sellepärast et ega see õppekohtade arv , teate , see on täpselt seesama tark jutt . et noh , loome loomulikult õppekohad ja siis ütleme , et ja näete , me tegime kõik , mis meie võimuses . aga tegelikult ei juhtu mitte midagi , sellepärast et
matemaatika õppekohad ei täitunud ja teiseks ärme unusta ära üht lihtsat asja . Need inimesed , kes lähevad täna õpetajaks õppima , tihtipeale juba töötavad koolis . Neil on tegelikult koolipoolne surve selles mõttes , et tal peab olema magistrikraad ja kui tal seda ei ole , eks ole , siis tahab talle muidugi vähem palka maksta , aga tuleb teha üheaastased töölepingud . nii et selle järelkasvu koha pealt olen mina ikkagi hästi pessimist , sellepärast lihtsalt , et no need numbrid siin kuidagi ei julgusta , see , mis peaminister räägib , loomulikult on kõik tore ja noh , kindlasti soovitab ta õpetajatel streikimise asemel või streigi ajal ka tegeleda siis automaksu promomisega , noh , et sealt hakkab ju raha tulema ja siis õpetajad saavadki oma palga . et selliseid asju me oleme ka kuulnud nagu elektrimolekulidestki . aga noh , see selleks . nii et noh , näete . ja nüüd üks väike tabel korraks siia ette , et kuidas õpetajate palk on siis tõusnud , näete , see miinimumpalk , eks ole , või alammäär . 2014 oli ta 800 eurot ja noh , näete , niimoodi ta siin vaikselt on kerkinud , eks ole . ja kogu aeg vaadake selle libastatistikaga me saame siis keskmise brutokuupalga , saame siis oluliselt suurema . kui on see , noh , ja näete siit 1700 , siit tuleb juba vahe , eks ole . noh , arvutage välja , eks ole . nii , et see vahe läheb järjest nagu siin on , näete 200 eurot , 225 eurot . no vaadake , näete see vahe . ja kui me võtame nüüd siit , eks ole , lahutage 2048-st 1749 , siis see tulp , kollane tulp läheb järjest kõrgemaks , on ju nii . ainult et me teame , mille arvelt see tuleb üle töö arvelt . ja nii ongi , ehkki Eestimaa kubermangus päris orjus kaotati juba aastal 1816 , siis kuuenda palati andmetel on see vähemalt Eesti Vabariigis siiamaani alles . ei ole ta kadunud kuhugi . nii , ja nüüd vaadake seda toredat lõiku , mina seda ette lugema siit ei hakka , aga tore lugu , eks ole , et õpetaja lisatöö pannakse põhipalga sisse . koolidel ei ole piisavalt võimekust lisatööd kompenseerida . äsja me kuulsime , kuidas tõstetakse igasuguseid fonde , kompensatsioonifondid ja ma ei tea , mis veel . et noh , ilmselt õpetaja ongi selline loll rohusööja loom , kes peaks siis nagu lisatööd tegema tegelikult ilma rahata . mina ei kujuta ette , kui kaupluses on kassapidaja , talle öeldakse teada , et sul on 8-tunnine vahetus , aga sa oled täna 12 tundi . aga ma ei maksa sulle selle . kas te kujutate seda ette ? või bussijuhile öeldakse , et jaa , tead , et jama lugu , meil on inimesed haiged , mehed on haiged . sõidad veel ühe korra , ühe ringi . aga me ei maksa sul selle . ei kujuta ette , mina ka mitte . nii , bruto  kuupalk aastal 2022 , näete , siit te võite vaadata , võite video ja täpselt sama asi siin on ka olemas , näete see jutt . nii et jutt õpetajate kõrgetest palkadest on küüniline , vale , see doktor Goebbelsi kontorist lahti lastud selline infooperatsioon , mis peaks siis inimese eksidele viima ja tekitama ka teatavat viha õpetaja vastu lausa , eriti inimestel , kes tõesti teenivadki õpetajast oluliselt vähem , eks ole , et mida te õiendate , mida te tahate . aga kui me nagu süveneme nendesse arvudesse , nende arvude siis tekkesse , siis me saame aru , et teate , võib ju rääkida küll müstiliselt suurtest arvudest , aga õpetaja tegelikult higi , vere ja pisaratega on selle palga välja teeninud , mille peale siis veel meie kõrgetel ametikohtadel olevad siis ministrid ja muud tegelased siis irvitavad . nii et mis seal ikka . kohtume streigil . seniks kõike head .